chethanlo. Halatum ta Langso Hipi aphan ekdom achu harvet het si lapu keparting ta ho. Anke ahidam ke tomon ke bunsing reng pong ta lapu ke hivik lok pong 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 pulo ta ahidam pache-ek vong si so sarpi aphan ke hivik lok lo ta ho. Anke ha hala asarpi abang ke anta melu po nang ne hai lo, anta melu. Anta meme pu ako hivik le po tang ho keparting. Pusi hivik ret lo, hivik ret lo, anta melu hala aphu karting lo ke. Nang ne hai lo. Ako bikok. Achu jeng phujok. Nangturprop. Achu jeng phujok. Nangturprop. Ako hum thujok le lo ta ho keparting, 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 pini pini ke nangpran nang-enpo. Nang nunat ke nangpran nang-endet khangjangpo ta. La recho atum ta. Oi nai me susun si ketikang. Ako puthot arni abang ke nangsa angnar kelok kiri dam long kre hini phuri dam lo. Anke angnar kelok ta longde. Anke ha nangchevoi abang ke. Hala ke ukarjang nangthek lok lo. Langsa Riktar bia achu la Samhei Samlongki asopi he. Sami Riktar bia lang chinglu ha athak. Anke hala recho atum le kethek lok tek abang ke kari thap ponthot po. Hala apo abang pu ta. Hongbar ajek bari hemarlo le ekdom dover tu kopusi ne hemarlo dover un po ma pu. Nepo nepei nangmar det ri ne lang chinglumji phu chingthi damji ti hemarlo do selet hulo. Ha bihek pen. Hala apo atum abang ke hongbar ajek bari pu le karju jedet. Recho atum kethe atum ok hung kedam hodai langso langroi kepar. Nangphan nangpondet pu pu le. Bang si chini koilo. Nake netum tomo langno ta parlo pon. La phiju karli la ta parlo pon tang pon. Anke arjujelo apo atum abang kave aphi ape ri chechok amji phu chingthimji pu. Hala bikoi langhe ta. Bikoi langthe ni pu netum pu pon. Langsa langroi si lang chinglu damlo. Ape ri chete jai si aphu chingthilo. Ke langsa achu dukre ni achu anglen kepon jut un-elo. Ke hala aber recho atum ke ha inam arlok abang ok hung kedam. Ke ha nangchevoi lang ar-ik ong. Kari ington ra lang chingmur phrui ra lang jun pon si nang langrek pulo ra recho atum ke. Lang langroi re kari ington kok si sun prup si lang chingmur lang pachipumir mat. Hala achu adi nangsaphri lo, nangkejut damlo ha aber ke. Anke nangsaphri lo. Pa, kopi chinglu la jo, ladak ke chinglu chingthi adim kali bo ma. Komat ching achu si jo ijeng jeng ni hala achilun kechingdonde lahai theklo. Konat ching amonit si ladak lo monit ahem tibok het ave bo te. Anke ha tu ingthum pon nang. Anke la recho abang ko-an ne kari dak bikok si. Adha atum kari atum ke kura pen arei rei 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 pipon. Adha atum ke la langroi suding si la Langso achu nani, Rikang tong chingthang lok ni, Thenglong tong chingthang lok ni. Phuroi ponbom le, dambom, phuroi ponbom, dambom lon ke. Ha. Samhei Samlongki achatai athengno along ke lili. Ha, karjang thekdam lok. Pi. Alom so ke.